Hi Kabsat, kumusta ka manan? God loves you and just cares for you. At dati dito'y Kiangan, Ifugao, dito'y Cordillera. Daak dito'y shrine kakabsat. Dito'y likod ko dyan shrine. Dito'y ti simbolo nga adda nga ni Yamashita kat Simoko iti dito'y nga disso. Kat nag-end mo't lang giant World War II kakabsat ka napintas na ito it reminds us ito nga shrine nga ada dagiti forefathers tayo nya dati likod dagiti tayo ada dagiti amma tayo nga nangilablaban iti independence iti Pilipinas kakabsat tapno mawaya-wayaan iti Pilipinas iti panagsakop iti at that time kat Japan and it also remind us kakabsat nga ni Apo Diyos ni Jesus Christ adang laban na sika kinsiyak kakabsat jay cross ti Kalbaryo adang inted na ti biag na tapno si asin numan nga mamati ken kuan nga daket mawaya-wayaan iti panaka destruction wala na panaka dusa iti patay nya kakabsat iti aging gana no tutusan lang tarusam day kat panakapan iti impyerno kabsat katadangan ni Jesus inted na ti biag na ti shrine na katadanga iti cross adangan nagungar para kan kakin para kanyak tapno iti pamati tayo nga Kristiyano adanga nabilag kakabsat. Amen. So no ada ti shrine tayo nga makapakita ada diti likod ko kabsat nga it's just say nga nawaya-wayaan tayo sinmo ko dagiti kalaban ada kumamat iti adda nga panagsuko tayo kini Apo Dios kini Jesus Christ iti amin tayo ket ited tayo iti amin tayo ken kuana kabsat. So isudan tupay kakabsat awan ti laped kadakwada nang ilablaban iti freedom tayo kasta ka kumamat nga kabsat nga namati awan ko matilaped iti panagserbim kabsat nya haan ko mga iti trabaho, haan ko mga iti business mo, haan ko mga iti status mo, iti laped. Tapno adda nga ibingay mo mat iti sao ni Apo Dios. Anya i-share mo mat iti testimonyo no nyaman tinaramidan ni Apo Dios ken kakabsat. So no kadagiti forefathers tayo nga nangilablaban iti freedom tayo adda nga they give their all, even their life. Nya no basbasam dagiti naisursurat dito, they give their whole ket kasta kumamat iti kastam kabsat nya nga mangidependar kini Apo Dios mangidependar iti adda nga pamati nga taktak dram ay pamati ket mga sauan. So God loves you and Jesus cares for you. Keep serving, keep praying, and keep worshiping the Lord. Anyaman ti ayan mo even you are working, even you are having your business. May God bless you and usaram kit dira ita tapno adda nga maspay nga makapagserbi ka iti namaraswa tapno adupay iti kakabsat tayo nga mawaya-wayaan iti inyaman nga nang babalod kadakwada basol man da ita uno inyaman kakabsat. So in the name of Jesus, God bless you and may the Lord encourage you more. In Jesus name we pray. Amen. God bless you and thank you kabsat. Till next time manan.